Assalawma áleykum, kanalımızdıń kóriwshileri. Búgin 2-sentyabr 2023-jıl. Nókis rayon mal bazarına keldim. Quda qálese, hár qaysısınan túsirip óttim. Biraq Nókis rayonınıń mal bazarı Qanlıkól, Xojelige qaraǵanda tarlaw, endi sál bahaları hám qımbatlaw uqsaǵan ba? Ózińiz video dawamında kórip, kommentariy jazıp ketemiz, salıstırıp kóremiz. Endi kóbisi, Nókis rayonınıń kóbisi xalqı onsha úyreniskiremegen endi. Sonda da biraq túsirip ótiwge háreket ettik. Basladıq, onda videolarımızdı kóre beresizler. Húrmetli Rinurm kanalınıń kóriwshileri, úyińizdiń shırayına shıray qosıwshı sapalı túrdegi натяжной потолок hám fotooboylarımız kerek bolsa, tómendegi telefon nomerlerge xabarlasıń. Qaraqalpaqstan boyınsha xızmet kórsetemiz. Sonıń menen birge kanaldıń atınan kelgenlerge, álbette, 10% shegirmemiz bar. Neshe boldı, eshki? 590, 600 boldı. 600 bolıptı. Doslar, búgin Nókis rayonına kelip qaldıq. Sawın sıyır ne boldı? 10? Satılǵanı ma? 10 millionǵa satılıptı mına sawın sıyır. Erkek baspaǵı bar eken. Qoylarıń qanshadan eken? Eshki ne boldı, aǵa? 8. 8? 8 bolıptı eshki. Keldi me? Neshe boldı eshki? Eshki saw ele kelmey atır. Solay ma? Ne boldı qoy? 1,5. 1,5 ketti. 700ge sorap atır. Qoyam sattım ǵoy, mısalı. Eshki kire jatsa da, millionıń bir awırlaw ketse, 50 som qayt. Aǵa, millionnan qaldı, 100 awır. Neshe boldı ılaq? Qoy qansha boldı, qoshqar? 18. 1 million 800 boldı. Neshe boldı qoy? Satpadım, ana, ashıwlanıp ketti. He? Satpadım deydi. Neshe boldı? 9 million bolıptı. Neshe boldı baspaq? 2 million 700 boldı. Doslar, Nókis rayonınıń bazarı tarlaw. Tıǵılıs. Sawın sıyır ne bolıp atır? Amansań ba? Nókis rayonına ketseń ǵoy. Awa, aylanıp keldim. Oń bolsın. Assalawma áleykum. 7 million ber deydi, Rinat. 7 million? Awa, mınanı. Men ayttım, jetini qoy dedim. Aha. Men altını qoyayın dedim, altıǵa sorap, 6,5 dedim, azıraq qos deydi. Qospay-aq qoyayıq, kishe. Mine, YouTubeqa túseseń, Quda qálese. 6,5. Bayram, qalay? Amansań ba? Jaqsı ma? At biteyin dep turıptı. Aytıp jiber. Sizdiki ne boldı, aǵayin? 6 dedim, 6,5 dedim, jetini ber. 9 som aytıp atır, 9. 9 million aytıp atırǵan eken. Qara sıyır. Balası qashar ma? Nashar, nashar. Nashar baspaǵı bar. Súti qalay deydi? 5 litr súti bar. 7,5. Daladan kelip turǵan ba, daladan? Dala. Neshe bolıp atır, aǵa? Qansha bolıp atır eken? Ne bolıp atqan eken saǵan? Assalawma áleykum. 67 sorap atır. 67. 6 million 700ge soralıp atır. Baspaǵı eki-eki mına. Neshege deysiz, aǵa? 6 som aytıp qaytıp beremen. 6 som aytıp atır eken. Qaytıp beremen deydi. Baspaǵı eki-eki ózi. 6 som aytıp qaytıp beremen, qoyǵa. Assalawma áleykum. Arjaǵı neshe bolıp atır sawın? Ótip keteyik. Qalay, amansań ba? Densawlıq. Awa, eplep atırmız. Neshe bolıp atır eken, aǵa? Ótkenine bilmeymen, mınanday. 74ke shıǵarıp. 74ke shıǵarıp turıptı. 74. Qashar ma? Baspaǵı. Baspaǵı nashar oǵan. Baspaǵı nashar. 74ke shıǵarıp atır. Shımbaydiki deydi. Shımbayǵa sálem bar ma? Boladı, Shımbayǵa sálem. 7 million 400 bolıp tur. Shıǵarıp turǵan. Arjaǵı neshe bolıp atır sawın? Sorap atır. Qansha dep atır? Qansha aytıp atır? Ya? Qansha aytıp atır? 10 aytıp atır. 10 million aytıp atır. Salmay. Densawlıq ma, amansızlar ma, aman tursız ba? Ajan, neshe bolıp atır? 10 aytıp turman. 10 aytıp turman deydi. Baspaǵı erkek. Erkek baspaǵı bar. 10 million aytılıp atır. 10 million deydi kóbisi. Neshe bolıp atqan eken? Qansha dep atırsız? 13 million. 13 million. Qansha ma baspaǵı? Baspaǵı taza. Tuwǵanskiy. 13 million. Neshege shıqtı? 9,5-ǵa shıqtı. 9,5-ǵa shıǵıp turǵan. Mınaw ne kishkentay sıyır? Birinshi balası ma? Birinshi balası. Berdaq, qalay, aman? Assalawma áleykum. Amansızlar ma? Balası tana. Tanekey balası. Anaw bar, ekewi bir qoranıń, ana tórt. Mınaw neshe boldı deysiz? 8,5-ǵa soradı. 8,5-ǵa soralıp turıptı. Birinshi balası. Birinshi tuwım. Jaqsılap. Mınaw neshe? Tórtinshi tuwım. Odan baspa tana. Tórtinshi tuwım. 8,5-dan sorap turıptı mına. Minekey baspaǵı. Balası tana onıń. Tanekey. Mına ekewi bir qoranıń malı ǵoy. Aha. Boladı, sawdańız bolsın. Garantiya dep edi, bir sawǵanda. Qansha deydi mına sawın? Orada da ma? Azamat, qalay? Amansıń ba? Sheraman ba? Sheraman ba? Shúkir, qalay? Buyaqlarda júrseń ǵo? Awa, bir kep qaldık shamallap. E, solay ma? Mine búgin aylanıp kelip edim. Boladı, jollar bolsın. Awa, awa. Neshe boldı, Azamat? 12 aytı. 12 million. Alajaq etip qoysa. 12 million. Boldı, keldim ǵoy mine. Kommentariya jazamız, Nókis rayonınan túsirińler dep. Aw, adamlar shorshıp atır ǵoy. Shorshımaydı, túsire ber, arqayın. Men nege túsirip atırsań, nege túsirip atırsań dep. Deki, deki, bir adamlar deki. Ol urıwshılar shıǵar, máselen. Ya. Kelgenler shıǵar olar. Urılar ma? Solay shıǵar. Ber, aǵa, berse, aǵa. Adamdaǵı. Ne, 12 million kelmeydi ǵoy. Ya, ana oǵan tuwrı kelmeydi ǵoy, kemis eken ǵoy. Oǵan da kemis boldı. Neshege sorap atır, aǵa? 10-ǵa? Qalay, amansız? Qalaysız? Aman. Ha? 10-ǵa sorap turıptı deydi. Qap-qara sıyır eken. Ha? Nege? Mına sawın qansha? 15. Tánekey me baspaǵı? Neshe kúnlik? Bir háptelik. 15 mıń aytıp atırman. Ala-bula. Qara sawınnıń sawdası kelip atır. Bilip turıppan men seni, ózim tanıyman. Ne qıldıń, ey, Alla, ey? Neshe qıldıń, aja? Ber, aǵa. Kem baha bolmadı. Ber. Neshe, Azamat? 10 million bolıp atır. 10 million. Jaylaw bar, endi sawmayman, jiberemen deydi. 10-ǵa soralıp turıptı mine sawın. Azannan kesh men ne qılıp otırman? Men tańqıldap, hár sawǵanda esitip otırǵan joqpan. Hár sawǵanda nesip beredi. Meniń basım kemis emes. Ol sen qalsań da, tuwrı kelmeydi, tuwrı. 5 litr súti bar eken. Bir kúnige bir mezgilde emes. Azamattıń sıyırı jaman emes eken. Rinat, kórdim, sawıp kór, Rinat. Shelek kerek te házir. Ne, jelinler. Kórdiń be, Rinat? Buwaz. Baspaǵı erkek. Neshege shıǵadı? 12 som aytıp atırman, qaytıp beremen. 12 som aytıp otırıptı, qaytıp bere beremen deydi. Eki adam sawdıradı. Ne ayttıń? 12 som dep atırman. 10 million som pul ber. 10 million. Ber. Ayırıp satqanda bul kór birinshisi. Kórip turman, sıyırıń kóbine sorap. Júrip ketse sıyır. Qazaqstanda joralar bar, Qazaqstanda joralarǵa salam. Áke, brat. Sharshamań. Sıyır júrip ketse deymen saǵan, sıyır bes boladı deymen, saw dep atpan. Qoya qoyshı, ma, ber. Shibin taslap qoyıptı. Neshe, neshe? Má. 200 mıń som qosayın ba? Men hám 12 dedim, 11 million boladı. 10,5 million. 11 million som pul bere ǵoy, Mish aǵa. Bereseń be? Qolıńa 20 mıń som pul aytıp beremen, qızım. Ya, maǵan qaytpa. Tap-taza al, bereseń be? Men hám 12,5 demey, 12 million dedim, qaytıp beremen. 10,5 million. Ayırmayın dep tur. 11 million som pul ber, al. Bir tisin ashıp kóreyik te. Qayır etpeseń, brat, qayır ettiń ǵoy, jańadan beri. Ústinde joq, brat. O, Rinat. Qanday, amansız? Basqa erkek ǵo. Ayaqtan sawda islep aldım. Qayır etpeseń, alsa. Má, ber. Má, ber, alayın. Qayır eteyim. Sataman. Jaylawdıń malı. Bári ǵoy, eki bar. Júrgizip berse bular. Boldı, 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 kórdim. Boldı, boldı, kórdim. Bereseń be? Ya, ya. Jańaǵın ber, balam. Jańaǵın ber, al. Táwekel. 10,5. 10,5ǵa shıǵadı. Má, ber. Betke tiyin. Alatuǵın. Al. Endi men hám sol sataman. Satasań. Men hám bir qasıp turǵan joqpan. Beremen. Berseń alaman, táwekel. Yaq, tamam. Azamat. Azamat. Má, ber. Men hám qayır eteyin, erteń Xojelige aparıp sataman, ber. Jaylawdıń malı bular, прямой kelip tur. Kem sorap atırǵan joqpan ba? Kem emes, durıs. Hámme bolıp tur da. Minnat, kórdiń ǵoy, juwas mallar. Iydirip jiberse mınanı. Iydireyim be? E, boldı, boldı. Ele uwızı bar deymen, a? Qoyıw. Kórme, jibereyim. Ya, boldı, boldı. Jibermey-aq qoy, boldı, sawıp qoy. Awıldıń Messi malı bolǵannan keyin sorap aldım, ya. Anıq mınday awqattı men saǵan beremen. Ber. Qaymaqta. Kór, endi saw al. Otırıp saw. Endi men saǵan aytıp turman, men saǵan qazıp otırman, men saǵan. Jiginde juwas sıyır joq, kórdiń be? Yaqshı, ma endi aytayın. Ma, yaqshı, ber. Arlama. Jańaǵıday bolıp turıptı da. Qalay? Men maydalashpan, 10,5 million som. Men hám 12 million dep qayttım, brat. 11 million pul bere ǵoy dedim, 1 million som pul qaytaman. Bir 500 mıń som qaytshı. Hámme bolıp tur. Berseń, shamalap tursań, kiyatsań. Berseń, táwekel. Bere ǵoy, men hám erteń endi qayır eteyin. 11 million ber dep men turayın. Neshe dediń? 10,5 million. Bere ǵoy. Berem, shamalap tur da. Bere ǵoy. Shamalaǵan bolsa, berse bunı. Xojelige aparıp sataman. Sawap ushın. Bere ǵoy. Sorap atır ǵoy. E, endi kirttay mal dep malǵa mal salıstıra bermese, berse. Bere ǵoy. Yaq, táme bar, beremen. Neshe litr súti bar, tosınday? Beredi, 7-8 litr, oylanbaydı. Ha? 7-8 litr, arqayın beredi. 8 litr súti bar degennen soń. 10 litr hám beredi, toyıp ketse bar. Jem jep tur. Bere ǵoy. Táme bolıp tur, aǵa. Azamat, ey Azamat. Azamat. Jazıp jiber, yaqshı ma, neshege ketkenin. Boldı, boldı. Kommentariyde kóremiz, neshege ketkenin. Qoyıp qoy, aǵa. Endi kem baysam soramadıq ta bunı. Ras, 10 million 500 alaman. Beremen ǵoy, táme. Jańaǵını ber. Sonı 10ǵa shıǵıp. Mına sawın ne boldı, áje aǵa? Tak. Sawlay. Qayt bir nárse, jettiń. Nesheden, áje aǵa, bular? Nesheden? Ya, qanshadan aytılıp atır? Meniki emes deydi. Assalawma áleykum. Neshe bolıp atır eken bul? 10 som aytıp atır. 10 som aytıp atır. Soyıslıqlar. Neshe aytılıp atır? 8 dep atır. 8 dep atır. Qanshaǵa shıǵıp atır eken? 78-ge shıǵıp atır. 78-ge shıǵıp atır. 78. Neshe bolıp atqan eken, aǵa? 7,5. 7,5. 7 million 500 deydi. Neshe boldı, aǵa? 10 som aytılıp atır. 10 som aytılıp atırǵan eken. Túyetin usaydı ǵoy. Neshe boldı? Qalay, amansızlar ma? 12 som. Aytılıwı? Aytılıwı. Ekinshi sattım. Shıqqanı ne? 92 deydi. 92 deydi. 10 som, 12 som deydi, 92 shıqqan eken. Neshege shıǵıp atır, aǵa? Yoq, yoq, qıynalsańız durıs. Neshege shıǵıp atır? 11 900. 11 900-ge shıǵıp atır eken. Soyıslıq sıyırlar. 100 somnan nan bermedim bolsam. Qansha boldı eken? Assalawma áleykum. Mına 11,5 millionǵa bermey turıptı. Endi? Qattı adam eken, ózi hám bilmeymen, nesi bar eken. Qosha ma? 11,5-ǵa bermey turıptı deydi. 11,5 millionǵa bermey turıptı. Qattı semiz eken, biraq. Kóktiń semizi da, kóktiń. Ishinde balası hám bar ma deymen. Perzent bar deydi da, perzent. Mınaw alıp satar. Sodan keyin xalıq damıy ma? Solardan bir kórsetip jiber. Mınaw neshe boldı? Neshe boldı? Mınalar neshe boldı, aja? 11, 12-den ekewi. 11, 12-den be? 12-den. Ha, mınaw 11 million bolıp tur. Mınalar 12-den deydi. Boladı. Buyırǵanı. Sıymaydı ǵoy malı. Neshe boldı eken, aja? 10 som. Neshege sorap atırsız? 10 som aytıp turıptı, 8-ge soralıp atır. Neshe bolıp atır, aǵa? 6. Sorap atqan ba? 6-ǵa soralıp atqan eken. Ayta ǵoy, ayta ǵoy. Atırawdaǵı joralarǵa sálem. Layk basıń. Raxmet. Aǵa, neshe bolıp atır? 11 million 300. 11 million 300 soralıp atqan eken. Densawlıq ma, amansızlar ma? 11 million 300-ge shıqtı ma? Beremiz be? Iya, iya. Táme bar ma? Bar. Boladı. Támesi bar eken. Layk basaman. Boladı, sawdańız bolsın. Neshe bolıp atırǵan eken, aǵa? Qansha bolıp atır? Soraydı. Qansha aytıp atırsız? 10 som, 10 som aytıp. 10 som deydi. 10 som aytılıp atqan eken. Mınaw neshe bolıp atqan eken? Qansha boldı, aja? Tutadı ǵoy. Neshe bolıp atqan eken? 13 million deydi. 13 million deydi. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Ne boldı, aǵa, bul? Qansha? 10 som. 10 som jerlep alǵan Nókis rayonı, hámmesi 10 som, sawan hám 10 som. Neshe deydi? Qısqa soradım, 11 manat aytamız. 11 manat? 11 manat aytamız. Táme, táme, táme. Neshege shıǵıp atır? 20 som aytıp atır. 20 som aytıp atqan eken. Rinor Bom. Assalawma áleykum. 20 som aytıp atır. Neshe boldı eken? Qansha bolıp atır? 9, 10 deydi. Neshe boldı, aǵa? Endi bola ma? Shıqqan bolsa, pálenshege shıqtı dep aytayın. Shıqqan. Ne boldı bul? Neshe bolıp atqan eken mına jaq? Bilmeysiz be? 12 millionǵa? 12 yarımǵa shıǵıp otırıptı deydi. Salmaydı. Neshe boldı eken, assalawma áleykum? Tanıstıq áne. Qansha dep atırsız? 12 som ayttım. 12 som. Sorap atırsız ba? Ya, ya, sorap qarap joq. Sóylestim, áńgime, bala sorap atır. 12 som dep atqan eken. Aytılıwı. Qalaysız, amansız ba? Neshe boldıń endi, aǵa? Assalawma áleykum. 14. 14? 14 deydi. Buyaq neshe boldı? 12den. 12den ótip turıptı deydi. Neshe boldı? Tórt yarım boldı, bratan, tórt yarım. Tórt yarım. Túsirdim ǵoy, tórt yarım deydi ǵoy. Mınaw neshe boldı, aja? Soraǵan joq hesh kim. Qansha dep atırsız? 15. Quda qálese, endi soraydı házir. Tak. Ne bolıp atır? Altı yarım, altı yarım. Altı yarım. Assalawma áleykum. Sawdańız bolsın. Altı yarım bolıp atır. Sizdiki ne bolıp atır eken, aǵa? Assalawma áleykum. Altı deydi, baydıń jolı. Altı deydi. Altı dep atır. Keńes sovxozdıń malı. Keńes sovxoz? Shımbay ma? Shımbay. Shımbay Keńes sovxozdıń. Aǵamız tanıytuǵınlar bolsa, layk basamız. Aladı. Ne bolıp atır eken, aǵa? 8 som aytamız. 8 som aytamız deydi. Sizdiki ne boldı, aǵa? 7 million aytaman, qaytaman. 7 million aytaman, aytqanımızdan qaytamız, ya? Shıqqan neshe boldı? 6 million 300 dep. 6 million 300 dep atır eken. Olar, sawdańız bolsın. Tak. Bazardıń qayaǵınan kirip, qayaǵınan shıqqanımdı da bilmey qaldım ózim. Assalawma áleykum. Kelip edik, awa. Qalay, amansız ba? Neshe bolıp atır bular? Qaysısınıń bahası belgili? Satıladı. Qansha? 12 som. 12 som. Satıladı. Ay, 12. Qajaǵı neshe somnan bular? 5 som aytaman, qay qaysısı bar? 5 som aytıladı. Bes yarım aytaman mınaǵan. Qaysıǵan? Mınanı kór. Mınaw ma? 53ke sorap atır. 53ke? 5 million 300ge sorap atır. Qossa beremiz. Aha. Ne boldı sizge? 43. Sorap atqanı ma? 43ke soralıp atır. Neshe somnan baspaqlar? Neshe? 4 som. Aytılıwı ǵoy. Neshe boldı baspaq? Bolmaydı ǵoy, 55ke. Sorasaq? Qansha dep atır? 2 som aytayıq ma? 2 som? Ayt. Yoq, men nege ǵoy tek. Ya, mende de bar. Ber jaǵın ayt. Bunda neshe boldı bári? Neshe bolıp atqan eken mına baspaqlar? Qanshadan mına baspaqlar? Neshe deydi? 4 aytılıp atır ma? Shıqqanı neshe bolıp atır? 28, 50. 28. Boladı, bazarıńız bersin. Mına baspaqlar qanshadan? Neshe sum aytılıp atır? Assalawma áleykum. 3 millionnan satıldı. 3 millionnan satıldı. Erkek qoy, ya? Qarlas qoy, ya? Úshewi urǵashı. Satılǵan baspaqlar. Buyaqlar ne? Endi satıla ma? Olar endi, mına 3,5 aytaman, mına 3 million aytaman. 3,5, 3 million aytaman. Ekewi tana ekewi. Ekewi tana ma? Awa, sawdasın bersin. Neden bolıp atır baspaqlar? Men buwımnan shıǵayıq bir qáne. Qasharlar 4 somnan aytıp atır. 4 somnan aytılıp atır qasharlar. Soraǵanı qanday? 9 som dedi úshewi. Úshewine 9 som. 3 som deymen, soraysań. Úshewine 9 million sorap atqan eken. Hámmesi bar. Aha. Boladı, bazarıńızdı bersin. Ana, baǵasın bilseńiz. Neshe boldı bul? Ay, 3 som dep turman. 3 som. Qalada qasharlar. Mınaw ne? Ay, 2 som bul. Qashar ma? Qashar. 2 som deydi. Qoylar ne bolıp atqan eken? Qanshadan, aǵa, bular? 1 million dawıs kesip beremiz. 1 million deydi. Kesemiz deydi. Qoshqar qozılar ne bolıp atqan, aǵa? 1,5. 1,5. 1,5 million deydi. Qoshqar qansha? 1 million. Qozılar neden bolıp atır, aǵa? 800 million. 800 million. 1 million 550 satıp tur. Bergen joq. Qoshqar ma, qoy ma? Qoy ǵoy. 1 million 550? 1 million 550 ge bermedim deydi. Neshege shıǵıp atır qoshqar, ya? Qoy bazarda ma, qoshqar? Aw. Давай. Neshege shıǵıp atır, aja? 28. 28 ge shıǵıp atır. Neshe tis eken bul? 80 ge shıǵıp atır. 28, 80 ge sorap turıptı. Nesi, aja? Neden eken qoylar? Assalawma áleykumler. Amansızlar ma, shúkir ma, harmańlar. Qoylar 1 millionnan bolıp atır. 1 millionnan bolıp atır. Mashinadaǵılar 800 mıńnan. Sharwa qoylar. Ha. 800 den bolar. Arzanshılıq bolıptı ǵoy. Awa, arzan. Bolsań pul bolıp atır. He. Nókis rayonı, Razbilka. Nókis rayonı, Razbilka, Bekettiń qozıları. Bekettiń qozıları. Bular ne? Sizlerdiki me? Awa, bular. Bular hám sonday ma? 800 million. Qoylar. 1 million 600, 1,5 millionnan. Aha. Bularǵa kesip bere beremiz. Boladı. Bazarlarıńız bersin. Qozılar neden, aǵa? Qozılar 600, mınaw 700 bolıp atır. Soraǵanı ma? Sorap atqanı ma? Soraǵanı. 600 den, mınaw 700 den sorap atır. Túsirip atır. Boladı, bazarlarıńız bersin. Звонить etip, raxmet ayt degen. Qoshqarlarıńız ne bolıp atqan eken? 2 million deydi. Mına qoshqar ne boldı, aǵa? Bul qoshqar 2,50 ge tústi. Shıqqanı ma? Awa. 2,50 ge soradı. Jáne birewin sattım. He. Shunday ma? Awa, 27,5 ǵa ketti. 27,5. Ya, bunnan úlken, Arshan degen. He, Arshan. Boladı. Túyedey bolıp ketip baratır, alǵan. Mına qoshqar ne boldı? 2,5 deydi. 2,5 aytıp atır mına qoshqar. Так, endi usı jerdiń ishi dım tıǵılıs. Neshe deydi mına qozı? Neshe dep atır? Qozını túsirip atırman, bahasın bilip keteyik. 1 million 200ge bermey tur. 1 million 200ge bermey turman deydi. Mınaw neshe dep atır, aǵam? Million 200 dep atır ma? 1 million 200 deydi. 10 bazar júresiz. Bul serke me deymen, ya? Qansha? 2 som deydi, maqul, serke eken. Ilaqlı eshkiler qansha bolıp atır? Bul egiz ılaqlı. Ha, egiz ılaq eken ǵoy. Qansha? 2 som ayttım. 2 som aytılıp atırıptı. Birewi jumsaq, birewi teke. Ha. Jas, minekey, mına qara, tek shaqlı da. Mine. Aha. Sora. Siziki ne? Bir qaǵaz boladı. Bir qaǵaz. Ilaǵı ǵoy anaw, ya? Ilaǵı, teke. Teke ılaǵı bar. Bir qaǵaz aytılıp atır. Óte alamız ba mına jerden? O, keshiresiz. 18 berip turıptı arası. Óte alamız ba mına jerden? Neshe boldı ılaq? Qansha deydi? Nege nasharlap? Qansha deydi? 350ge beremen deymen. 350ge? Boladı, sawdasın bersin. Neshe deydi ılaq? 230ǵa. 230 sorap tur edi. Qanshadan eshkiler? 800den ayttım. 800den. Teke me, serke me? Qansha deydi? Teke me? Qansha? 1,5 deydi, породный teke. Azamat. Bul serke kimdiki? Mına serkeler qansha eken? Teke ǵoy bular. Teke me? Qanshadan? 12 aytaman, ana bir aytaman. Ha, 1 million deydi, ana 1 million 200 arı. Teke me, serke me? Serke. Qansha? 1 million 600ge soradı, bermedi. Serke me? 30 kilodan basım ǵoy, ya? He, 30 kilodan basım. 1 million 600ge bermey turman deydi. Patlı serke eken. Bir shashıwdı arqayın atqara beredi. Sál erterek keliw kerek edi. Erte keldim ǵoy. Boladı, bazarın bersin.